Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen hesabını puanlayalım. Efevin hesabını puanlayalım. Hesap oluşturma tarihi 2024 olduğu için 0 puan. 1000 kupası yok. 70 karakteri var ve buradan seviyelerinin ortalamasına bakacağım sadece. Ve buradan 2 puan vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra veya 2 değil. Evet 2 ya. 7 ya hepsi o yüzden 2. Ondan sonra korkusuz Chester'ın da herhalde yok. Öyle miydi? Ee, Şimdi bakalım. Chester'la uyumlu olduğu için sadece buradan 1 puan 2 puan vereceğim, bir de şey ya. 2 puan da buradan etti, 5 puan. Aşamalıdan da çok bir şey katmadığı için Efe'nin puanı 5 puan. Sizin de hesabınızı puanlamamı istiyorsanız siz de abone olup like atmayı unutmayın.